Annesi İsviçre sınırında Cenevre'ye çok yakın bir sınır kenti. Bu nedenle Annesi'de yaşamak veya çalışmak birçok uluslararası hukuk uzmanı ve diplomat için lojistik bir tercih haline gelmiş. Sınır aşan bir iş gücü ve diplomatik hareketlilik olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla çift vatandaşlık, sosyal haklar, çalışma izni rejimleri gibi konularda uygulamalı hukuk alanlarını çalışanlar için örnek bir bölge olarak ele alınabilir. Ayrıca mülteci rotası ve dağ geçişleri de söz konusu. Alplerdeki geçitlerin tarih boyunca göç rotası olarak kullanıldığını biliyoruz. Günümüzde de gizli göçmen geçişleri zaman zaman rapor edildiğini öğrendik. Bu nedenle sınır politikaları, mülteci hukuku, insan kaçakçılığıyla mücadele gibi konularla ilişkilendirilerek incelenebilecek önemli bir sınır kenti.